Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg na yom, los yog ib tsoom phooj ywg uas nyob rau hauv kuv tus YouTube no. Kuj yog hais tias tau ntev kawg kiag lawm, tau li uas ib lub xyoos no na yom, ib lub xyoos no lawm, ces kuv tsis los thaij txog ib daim video nyob rau hauv kuv tus YouTube no lawm. Vim yog hais tias kuv los kuj yog ib tug neeg uas txom txom nyem nyob rau toj siab xwb, ces nej xyaum mus dag ua zog xwb. Ces xyoo no los kuv kuj mus ua zog ib xyoos na yom, ces twb los tsev tau ho ntev na, los tsev tau muaj li uas ib lub hlis no lawm. Los tsev tau ib lub hlis no, tab sis mas kuj tsis khoom thiab, vim rau qhov tias lawv cov laus ces lawv ho ua, lawv pheej muaj muaj hauj lwm ua tas zog na yom, ces yus kuj nrog cov laus ua hauj lwm thiab ces kuj tsis khoom. Ces twb tsis tau thaij ib daim video nyob rau kuv tshooj YouTube no lawm ib tsoom phooj ywg. Ib xyoos puag ncig ib lub tsiab peb caug twb rov qab los yuav txog na yom. Ces hnub no rov qab los thaij daim video rau hauv kuv tus YouTube no. Vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg nej sawv daws tseem puav leej noj qab nyob zoo thiab nej puav leej tsis tau tso kuv tseg na yom. Hnub no ces kuv yuav tuaj mus, kuv yuav mus ib pliag nram khw los yog yuav thauj kuv poj niam wb mus nram khw los yog mus tab laj na ib tsoom phooj ywg na yom. Ces kuv rub dej ntawm no mus haus na. Ces tag kis no ces kuv qhib ces kuv tus dej tsis los na, kuv tus dej tsis los lawm ces kuv tias ua cas ob hnub hauv dej tseem puv puv kuv tus dej tseem los. Ces tag kis no kuv qhib ces kuv tus dej nws los me me pheej los pheej tu pheej los pheej tu na yom. Ces kuv tuaj xyuas dej ntawm no, ces kuv kuj tsis nkag siab tias xyov yog vim dab tsi thiab ib tsoom phooj ywg na yom. Nyob rau hnub hnub ntawd na, hnub hnub ntawd ces kuv tuaj mus txiav taws na, kuv tuaj mus txiav taws ces kuv tuaj saib tus dej ces nws tseem puv puv na yom, nws tseem puv puv. Ces ua cas tag kis no kuv qhib ces dej tsis los lawm, dej tsis los lawm ces kuv tuaj, nim no kuv tuaj saib txog na yom, ces dej twb ho nqig tag kiag twb tsis tshuav ib qho na. Qhov kem nag hmo ib hnub kuv tsis tuaj xwb na yom, kuv kuj tsis paub tias xyov nws yog vim dab tsi thiab. Tab sis nag hmo ces nws kuj los los nag thiab nws kuj ntsuag ntsuag nag tshauv thiab na yom. Ces xws li zaum kuv los ces lawv cov phooj ywg los yog peb cov Hmoob nyob rau toj siab no ces lawv yuav cov tshuaj los tua nroj na, tua nroj ua teb ces lawv kuj tsis txuag ces kuv twb nyuam qhuav los thaij thaij phoj ib daim video nyob rau tom tim tod na yom. Ces kuv twb muab kho tau zoo tag ces hnub hmo na, hnub hmo dej tseem los ces tag kis no ces dej ho tsis los lawm, ces dej los me me lawm ces kuv tuaj saib no lub qhov dej nqig tag kiag. Kuv kuj tsis nkag siab tias yog vim cas thiab. Nej cia kuv muab thaij rau tias kuv cov phooj ywg los yog nej cov phooj ywg los koom kuv nyob rau kuv channel no peb saib ua ke seb nej sim nrog xav seb nws yog vim cas. Lub qhov dej no ces nws yeej yog qhov dej txhawv, peb nyob rau toj siab los nws yeej muaj qhov dej txhawv na yom. Nws tsis yog tsis muaj, nws yeej muaj qhov dej txhawv, tab sis mas nws ho yog qhov zeb me me xwb, qhov zeb me me xwb ces kuv kuj tsis paub tias xyov yog vim cas cas nws mus nqig heev tag npaum na, ces kuv muab thaij qhia nej. Hnub hnub na yom, hnub hnub ces nej saib hnub hnub ces tus dej tseem nyob ntawm ua rab pas na, ntawm rab pas ntawd na, tseem nyob ntawm rab pas ntawd. Ces qhov dej, qhov ntsuab ntsuab no na, qhov ntsuab ntsuab, dej tseem nyob qhov ntsuab ntsuab ntawm no. Tab sis mas kuj tsis paub tias yog vim cas na, tseem nyob ntawm tus kav hlau no na. No ces lawv rub mus rau ib lub qhov dej loj ua rau peb cov Hmoob nyob rau toj siab sawv daws txom nyem dej ces lawv rub mus ua rau nram qhov dej rau sawv daws haus thiab. Tab sis mas tus kav hlau no nws nyob siab pog saum no. Ces kuv ho nyob rau qab pem ntav roob na, ces kuv rub txoj tus kos sw rub dej no na, ces kuv rub mus haus tom tsev, kuv rub mus haus tom kuv tsev ces kuv kuj tsis paub tias tag kis no dej tsis los ces kuv tias kuv sim tuaj saib seb yog vim cas txoj kos sw no twb nyob rawv hauv no twb tshem tsis tau tawm los cas ho tsis los dej lawm. Tab sis kuv tuaj saib ces saib dej nqig tas no. Hnub hnub dej tseem nyob ntawm qhov ntsuab ntsuab na, kuv twb mus txiav taws kuv saib dej tseem nyob ntawm qhov ntsuab ntsuab tab sis mas hnub no ces dej nqig tas kiag, tsis tshuav ib qho li. Lub qhov dej ces nws me me li no xwb na yom, nws me me li no xwb. Ces yav tag los ces kuv twb muab thaij thaij rau nej cov phooj ywg los yog cov phooj ywg sawv daws nej kuj nrog kuv pom pom lawm thiab. Ntawm no ces nws yog ib lub hav teb du du li no na, nws yog ib lub hav teb du du li no ces ntawm no ces nws yuav tawm tus dej nyob rau hauv no. Nws tawm tus dej nyob rau hauv no ces kuj tsis paub tias xyov yog vim cas tiag. Ua cas es hnub hnub na dej tseem puv npo xwb na. Cas no tuaj saib es dej qhuav tag no, kuj tsis paub tias yog vim dab tsi thiab. Tsam no ces tshuav ib qho ko sw me me mus hauv dej xwb, tag kis no ces kuv rub rub ces nws tsis los na. Tsis los ces nws los me me xwb. Ces kuv pheej rub pheej tua pheej rub pheej tua ces nws los me me nws zoo li no xwb na. Lub sij hawm no yuav txog tsiab thiab nws yeej yog ntuj qhuav thiab tab sis mas lub qhov dej no los kuj tsis muaj neeg haus. Tsuas kuv ib leeg haus thiab kuv tuaj tu me ntsis xwb. Kuv rub ces kuv tuaj tu me ntsis xwb. Ob hnub uas kuv poj niam wb qos nram ub los los yog wb qos nram uas chaw ua zog los yog chaw ua hauj lwm los na. Ces lawv nrog kuv muab tus ko sw hlais na yom. Ces thaum ub ces kuv los rau ntawm no, kuv muab luag ib yam ntawm no ces kuv xeem los khawb ces kuv xeem los tu na. Tu lawv nqa nqa tej hnab kob no yog cov hnab kob uas peb cov Hmoob lawv nqa tuaj tua tshuaj ces lawv kuj muab pov ntawm tej no. Tsuab xiab no ob hnub kuv tseem tuaj muab khaws tag na. Ces peb cov Hmoob nyob rau toj siab no los muaj ib co neeg ces kuj siab phem phem thiab na. Ces lawv nrog kuv muab txiav ntawm no, nrog kuv muab txiav no ces nyuam qhuav tuaj muab kho tau na, kho tau li ob peb hnub no. Tab sis mas xyov kuj tsis paub tias yog vim li cas dej yuav nqig heev tag npaum no thiab tiag. Ces li tag rau pog hauv na, nqig li uas ib hnub nkaus xwb na yom, ib hnub nkaus xwb nws nqig xam li uas, nws nqig xam li uas ob dos dej na yom, ob dos peb dos dej na. Kuj tsis paub tias yog vim li cas thiab. Ob hnub es kuv tuaj txoj ko sw nyob no nws qhov kub zeb ntse ntse na, kuv tuaj muab qhov kub zeb no tsoo tsoo, tsoo tas ces nag hmo ces dej ces nqig, kuj tsis paub xyov yog vim dab tsi thiab. Thaum kawg no ces kuj ua tsaug tag nrho rau tsoom phooj ywg los yog tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Tuaj saib dej ces dej ho nqis tag li no lawm ces muab thaij thaij me me li no rau uas kuv ib tsoom phooj ywg uas nyob rau YouTube ib txwm caum kuv no. Nej nrog kuv saib ua ke xwb, tsis hais peb cov nyob rau peb sab teb chaws no los yog cov uas nyob deb nyob ze, cov nyob rau sab nraud los nej ho txhob xav li cas thiab. Vim rau qhov tias kuv kuj tsis paub tias xyov yog lub caij no nws yog caij ntuj qhua es nws dej ho nqis los xyov yog vim li cas na yom. Tab mas nag nag ces kuv xav tias nag hmo ces nws los los nag ces tej zaum nws yuav tsim nyog mas nws yuav muaj dej na, nws yuav muaj dej thiab nws dej yuav tsis nqis. Tiam mas cas ib hmos thiab ib hnub nkaus xwb dej ho nqis tag nrho li no lawm ces kuv kuj tsis nkag siab thiab ces kuv lam muab thaij rau peb sawv daws tau saib ua ke li no xwb. Es vam thiab cia siab tias nej cov phooj ywg los yog cov uas nej tau saib lawm nej ho yuav tsis xav li cas thiab tsis muab ntaus nqi li cas thiab. Ib xyoos puag ncig no rov qab los ntsib kuv cov phooj ywg nyob rau YouTube ib zaug kuv kuj zoo siab tias nej cov uas tuaj saib los yog nej cov phooj ywg caum kuv sawv daws tseem puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na yom. Es nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Peb mam sib ntsib dua kuv lwm daim video tshiab, tej zaum uas lub sib ceeb no ces los nyob hauv tsev lawm xwb ces yuav tau rov qab los thaij video ib leeg mus ua hauj lwm los yog tias mus ua ub ua no ua noj ua haus tej ces ho yuav rov qab thaij rau peb tsoom phooj ywg tau saib lawm. Es txawm tias kuv thaij kuv ib leeg thiab kuv thaij li no los yog thaij txog kuv neej xwb vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg los yog kuv ib tsoom phooj ywg uas ib txwm nej ho caum kuv thiab nyiam kuv nej ho yuav tsis xav li cas thiab. Es peb mam sib ntsib dua lwm daim video tshiab na yom. Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na.